a la luz, que lo empezamos a mirar cuando es grave. Sí. O sea, cuando esa chica dijo, yo no quiero ir al colegio porque si voy al colegio amenazó con la suicida, ahí es donde los adultos, los docentes, también toda la sociedad, los medios de comunicación, ponemos foco sobre este fenómeno y nos alarmamos. A mí me parece que justamente lo que tenemos que hacer es intervenir antes de que esto ya se escalado. Y como decía Flavia, hay indicios, hay maneras que nosotros nos demos cuenta. Lo que pasa es que tenemos que empezar a mirar antes que esto explote. Y justamente es un chico que viene en un proceso de desgaste, donde tienen este tipo de situaciones como la recta final, como un llamado de atención intenso, enorme, empiezan como a gritar estas cosas que les pasa, pero antes también hay un proceso de desgaste donde están sufriendo, no solamente ellos, sino todo el aula. Pero estamos...